7er lor MBC, mersi ou finn swazir nou pou tenir ou informe. Toutswit, bann tit. Dan Yokohama zordi, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn zwenn so omolog zapone. Zapon inn dakor pou konsider ed Moris dan so proze pou servi gaz likefie. Enn letap istorik an seki konsern inportasion. Pou premie fwa, Moris finn inport 300 tonn koton depi Lamerik. Sa finn posib gras a enn linisiativ US Africa Trade Desk. Apartir mardi prosin, gouvernman pou dekes 450 milion roupi an form sibsid. Parmi bann prodwi ki zot pri pou bese, ena delwil. Nou finn al gete si pri bann prodwi ki servi boukou delwil pou bese osi. Ek laba deor dan Lasued, enn legliz plis ki 100 bann ane finn koumans azordi so migrasion ver so nouvo lanplasman. Madam, misie, bonswar. Azordi gramatin dan Pacifico Conference Center dan Yokohama, Zapon, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn ena enn tet-a-tet avek so omolog zapone. Premie Minis Shigeru finn dir ki Zapon partaz mem valer ek mem prinsip kouma Moris. Finn osi koz lor prodiksion kouran. Zapon inn dakor pou konsider ed Moris dan so proze pou servi gaz likefie. Egalman lazanda, soutien Zapon pou zestion nou zone ekonomik exklizif apre ki nou pei finn gagn rekonesans so souvrennte lor larsipel Chagos. Anou get ansam kontrandi Sylvana Paris-Mamon ek Venou Paidegadou. An vizit ofisiel a Yokohama, kot li pe asiste konferans internasional Tokyo lor devlopman dan Lafrik, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn gagn enn tet-a-tet sa merkredi la avek so omolog zapone Ishiba Shigeru. Dan Zapon, nou konn ou kouma enn Premie Minis ki experimante, distinge ek perspikas. Zapon partaz bann valer ek bann prinsip avek Moris. Avek ou soutien, nou anvi travay ansam pou realiz enn rezion Indo-Pasifik ki lib ek ouver. Mersi pou ou kooperasion, Premie Minis Ramgoolam. Thank you, Prime Minister. I'm very glad to be here again, Prime Minister, and I'm very glad to be opening an embassy in Japan. You have a very forceful ambassador in Mauritius who is doing a lot of good work. Pandan sa rankont de o nivo la, sa de sef gouvernman la finn koz lor plizier dosie. Bann pwin ti tre inportan. Dabor, kouma nou kone, ena enn problem de elektrisite a Moris. Lansien gouvernman pa'nn investi ditou dan bann tirbinn a gaz, zot inn rekile lor green energy. Donk, nou ena enn problem zordi. E nou depi enn tipe sa, depi bien lontan, hein. Depi bien dir, warn, warn, me zot pa'nn pran kont. Zordi, premie zafer mo'nn koze ek le Premie Minis, nou le trouv enn agreement, government to government, pou LPG, liquefied natural gas. Parski zot ena teknolozi a Zapon. Nou pa kapav pran gaz amene, bizin ena tou enn striktir ki bizin met debout. Donk, premie zafer mo dimann li, mo ti anvi gagn enn agreement ki li dir li pou konsider sa bien pozitivman. Sa premie zafer. Dezieman, nou koz osi lor maritime security. Zordi, li osi, li inn mansione dayer avek nou souvrennte ki nou gagne de Diego Garcia, nou economic exclusive zone, li vinn bien, bien gran. Nou pena lekapasite noumem, nou pe gagn boukou led de Lenn, me osi nou ti a kontan gagn led de Zapon pou monitor sa huge economic zone la, exclusive economic zone. Trwazieman, nou koz osi bann lezot, par exanp, nou le ariv enn investment protection agreement avek Zapon. Li osi bien, Premie Minis bien okouran ki nou pozision dan SADC e dan African Union, li inportan ki nou gagn sa investment promotion agreement la. Avan sa parti la, sa rankont bilateral la ti koumanse lor enn not pli lezer ek detandi. Ishiba Shigeru inn prezant maskot Lexpo 2025 ki pe fer aktielman dan Zapon. Akote Miyaku Miyaku, ti ena Dodo ki finn swazir par personel lanbasad Zapon dan Moris an loner sa vizit ofisiel la. Sa merkredi la finn marke par ouvertir ofisiel 9em konferans internasional Tokyo lor devlopman Lafrik dan Yokohama, Zapon, enn edision ki met laksan lor kreasion bann solision inovan avek Lafrik. Bann esanz oule sirtou armoniz bann lobzektif devlopman Linion Afrikenn avek Agenda 2030 Nasion Zini. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn asiste a ouvertir sa some la. Nou retrouv Sylvana Paris-Mamon. Avan bann sesion travay ti ena ouvertir some la, li ti reini bann sef deta e gouvernman, parmi Premie Minis Dr Navin Ramgoolam. Sef gouvernman morisien finn ena bann esanz avek so bann omolog, parmi prezidan komorien Azali Assoumani ek prezidan zimbabween Emmerson Mnangagwa. Avan ouvertir, ti ena osi lafoto de fami. Excellencies, Heads of the Government. Thank you. Zapon ek Lafrik inn renouvel zot langazman pou enn vizion partaze, enn vizion pou enn devlopman dirab. Dan so diskour, Premie Minis zapone inn koz lor tem sa 9em edision la. Le thème 9 de la TICAD, c'est de créer ensemble des solutions. Il faut d'abord assurer la croissance durable du secteur privé, il faut s'intéresser à la jeunesse et aux femmes, il faut faire progresser l'intégration régionale et la connectivité tant au sein de l'Afrique qu'avec le reste du monde. Prezidan angole Manuel Lourenço, ki asim prezidans Linion Afrikenn, trouve ki sa reynion la li enn platform pou realizasion bann aksion konkret. Permettez-moi de saluer l'engagement constant des autorités japonaises à promouvoir le partenariat entre l'Afrique et le Japon à travers la TICAD, qui est devenue une plateforme cruciale pour le dialogue, la coopération et la réalisation d'actions concrètes capables de contribuer à impulser le progrès du continent africain. Sa konferans la, li organize an kolaborasion avek Nasion Zini. So sekreter zeneral Antonio Guterres inn evok potansiel sa kontinan la. We meet at a time of interconnected crises and deep inequalities. Tackling these crises requires a clear focus not only on development for Africa, but on development with Africa. Sa merkredi la, bann sef deta ek gouvernman inn koz lor lape ek stabilite pandan de zour ki pou swiv pou koz lor kestion ekonomik ek sosial. Egalman dan laktialite, Moris ape mark enn letap istorik avek premie inportasion 300 tonn koton depi Lamerik. Sa finn posib gras a enn linisiativ US Africa Trade Desk. Sa partenarya la ranfors bann lien ekonomik ant Lamerik ek Lafrik. Lot kote, sa permet nou amelior trasabilite nou lindistri textil. Plis detay avek Shabniz Ouzior Waed Ali. Sa blok blan etale anba dan sa lizinn la, se koton brit ki sorti depi Mozanbik. Toulezour, anviron 20 tonn koton netwaye isi avan ki zot transform an difil. Se enn koton ki sorti Mozanbik e nou pe travay lor sa koton la depi preske enn mwa la. Se enn konversion ki nou pe fer, koton brit ki arive, nou tir so bann inpirte. Se premie etap de la prodiksion. Depi dezane, sa lizinn la fabrik bann linz an denim apartir de koton sorti Lafrik. Me pou lapremier fwa, li pou inport 300 tonn koton brit depi Letazini, presizeman de Caroline du Nord. As such, we used to buy cotton from East Coast African countries, but cotton is a global commodity. Why not from wherever from it's available? Main equation is the cost and the consistent availability plus the quality. So this time we want to try American cotton, a trial quantity of 300 metric ton. This is what we are trying to get. In that, the advantage, we want to explore possibility of business. Sa koton amerikin la pou swiv lemem prosesis ki bann lezot matier premier, me ena enn diferans. Enn fwa ki li transforme, bann linz la pou exporte ver Lezetazini. Se enn stratezi gagnant pou lekonomi morisienn. There is a element of the duty advantage. Whatever raw material we are using it from American raw material, converting into garment and then exporting back into US market, that portion of the use of American raw material, may it is attracting the duty-free advantage. That is also we want to explore in this experiment of this 300 metric ton. Pou lanbasad Lezetazini a Moris, sa partenarya la, li depas enn sinp livrezon de koton. Se enn sinbol de kooperasion ant agrikilter amerikin ek bann indistriel afrikin. And we think this is some of the best cotton in the world, and we're very excited that Mauritius is gonna turn it into some of the best textiles in the world, which we encumber. So this shipment of cotton is just, again, the first ever. But we're also very excited about many other sectors that we're working on every day here at the embassy with American companies and Mauritian companies, as well as the government. That would include cyber, biomedicine, technology, and then regional finance. Bann rekolt an Karolinn di Nor inn koumanse. Lexportasion ver Moris inn prevwar an septanm, enn bel etap pou ranfors lakooperasion ant sa de pei la. Ant gato delwil, dalpouri, roti ek kalouda, bien souvan se portmone bann Morisien ki soufer. Pou soulaz bann konsomater zisteman pou deblok 450 milion roupi an form sibsid, bann prodwi konserne se sirtou delwil ek dile an poud. Nou finn al gete si pri bann prodwi ki servi boukou delwil pou bese osi. Enn reportaz Anju Ramgoolam. Pou esey soulaz bann konsomater ek zot portmone ki pe soufer burn-out akoz bann pri, pou pwiz 400 milion roupi dan enn premie tan depi Price Stabilisation Fund lor enn peryod 6 mwa pou met sibsid lor plizier prodwi. Parmi, delwil ki pou kout 15 roupi mwin ser apartir le 26 out. Kestion, eski bann pri bann gato delwil pou bese zot osi, oubien eski zot pou kontign frir nou bidze dan delwil bouyant? Pa tro vreman bizin enn bes, akoz se zis delwil. E lezot zafer, tou deza ser. Legim, dal, plizier kiksoz pli ser. Ki pou arive pou bann pri roti ek dalpouri ki ti pas a 20, 25, mem plis, lane dernier, alor ki pri delwil ti monte par 5 a 20 roupi? C'est accueilli avec beaucoup de soulagement ki delwil pe bese. Me le vrai problème, c'est pas delwil. Le coût de production, location, main-d'œuvre, ena bann lezot prodwi ki zot pri vreman exorbitan, ki inkli dan la production de beaucoup des aliments. Ena plizier ingredian ki akonpagne. Prenons par exemple, par isi, nou ena pom, nou fer asar pom. Alor, fri inn monte, san ki nou rann nou kont la, enn pom aktielman, li konn valer. Pom damour, li kouma yo-yo, monte, bese, monte, bese. Ena lepiman ki enn tipe eleve, enn tipe misie, me apre la, kouma lete pou rantre la, pri la pou mont for. E bann ingredian, grin sek, epis, tousala pe pran lasanser. Kanta dile lapoud, sak kilo pou kout 50 roupi mwin ser apartir 26 out. Eski bann pri alouda pou bese ou eski pou kontign vid dan nou ver? Tou pe bese, vedir disik, dile, tou la pe bese. Definitivman, bizin bese. Kan li monte, tou monte. Ena disik, dile, lavani, lamous, tousala, ice cream, tousala enn rol ladan. Ant gato delwil, roti, dalpouri ek alouda, si nou pa le bien kontan, bizin gete si nou portmone li pou touzour ena enn figir dipin rasi. Enn parti zone indistriel Jin Fei ti dan nwar semenn pase apre ki bann kab elektrik an kwiv finn andomaze. Sa finn penaliz bann indistri sa sekter la. Fas a ogmantasion sa bann vol la, Central Electricity Board ape privilezie aster la bann kab an aliminiom. Plis detay avek Daivik Rajkumar. Kwiv, se enn metal ki finn vinn enn veritab loportinite pou bann voler akoz so valer li eleve lor marse nwar. Dan Jin Fei, dan zone indistriel, bann kab elektrik ki apartenir a Central Electricity Board finn resaman fer fas a enn tantativ vol. Nou kone lazone indistriel pe devlope, me nou ti ena bann civil works ki ti ankour, ki li pran letan, li konplike. E bann la inn profit de sa lokazion la, zot inn fer lafouy, zot inn rod koup kab pou kokin. Malerezman, ah bon, pou nou, li ti deza ena kouran ladan, se te a tansion 22 000 volt. E lapersonn ki'nn rod koup kab la, li bizin gagn elektrik shock. E an se moman, an se fezan, nou'nn gagn blackout e nou'nn perdi lalign. E sa inn pran nou preske 18 er, mem, on va dir preske 24 er, pou kapav fer le reparasion, pou kapav restore supply. Nou ti ena enn dizenn de zabone indistriel ki ti deprive de elektrisite. Mem bann instalasion souterenn pa esap bann voler, dou desizion CEB privilezie aster la bann kab an aluminium ki mwin prize. Depi kelke zane, CEB, nou pe pli boukou, nou pe al ver laprokirasion de bann kab alu avek de pli gros kapasite pou kapav meet nou bann demann. Nou pe diminie depandans lor kab kwiv pou le moman. Nou pe al dan sa direksion la. Me le servis res parey, lakalite di servis res parey. Se sa ki inportan pou nou. Bann kartie rezidansiel, zot osi vize par sa fenomenn la, sirtou otour bann santie konstriksion. Lanfaz sur le neighborhood watch e le community policing ki pou kapav konsiantiz dimoun, sansibiliz dimoun ke laprevansion se la meilleure solution de ne pas se retrouver victime de sa bann vol la. Enn fleo ki pous bann lotorite ankouraz propriyeter ek kontrakter a met an plas bann sistem sekirite pou diswad bann voler. Bann are bidzeter dan led imaniter pe les bann viktim violans sexiel dan bann konfli mondial san lasistans. Enn deklarasion Pramila Patten, reprezantant spesial sekreter zeneral l'ONU ki responsab kestion violans sexiel an period konfli, ti mardi dan siez l'ONU. Nou fer lepwin avek Cynthia Moutou. Pramila Patten, reprezantant spesial l'ONU lor bann violans sexiel ki finn komet an bann period konfli, inn interpel Konsey Sekirite l'ONU ek kominote internasional parski bann servis esansiel bann sirvivant zot mwins aksesib o moman mem kot bann la bizin li. Bann diminision bidzeter inportan dan led imaniter les bann viktim violans sexiel dan bann konfli san asistans vital avek fermtir bann klinik e bann refiz. Women's frontline organizations are going from underfunded to unfunded. We are told there is no money for life-saving aid, even as military expenditure soars, and the world spends more in 24 hours on arms than it does in a year on addressing gender-based violence in conflict. Pramila Patten ti pe prezant rapor anuel sekreter zeneral l'ONU Antonio Guterres lor bann violans sexiel dan bann konfli ki finn pibliye lasemenn dernier e kot pe dir ena enn ogmantasion 25% bann ka lane dernier. Sef l'ONU ti dir ki plis ki 4600 dimoun ti sirviv a bann violans sexiel an 2024. Lamazorite bann abi ti komet par bann group arme, me osi sertin ti komet par bann fors gouvernmantal. Laplipar bann ka finn resanse an Repiblik Santrafrikenn, an Repiblik Demokratik Kongo, an Haiti, an Somali e dan Soudan di Sid. Laba deor, legliz ki finn ranze avek dibwa Kiruna dan lenor Lasued finn koumans azordi so migrasion ver so nouvo lanplasman. Enn letap sinbolik, demenazman depi lavil pou permet expansion enn minn de fer. Cynthia Moutou. Legliz literienn Kiruna Kyrka finn inogire an 1912 e li konsidere kouma enn bann pli bo batiman dan Lasued. Deplasman legliz la finn beni par levek ek kire Kiruna e deplasman la sipoze fini merkredi apremidi an prezans lerwa Sued. Tou sant-vil Kiruna ankour relokalizasion akoz exploatasion enn imans zizman minre fer. Amezir ki bann aktivite minier pe kontigne, konpagni la pe extrer zordi ziska 1365 met profonder. Stabilite terin finn bien afebli e sa ogmant risk efondreman dan sertin zonn. Santie demenazman finn koumanse ena preski 20 an de sela e pou kontigne omwin ziska 2035. Deplasman sa legliz 40 met de larz la e ki pez 672 tonn pou kout anviron 45 milion ero. Anou get asterla bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, bann niaz depi nor-es ape inflians letan lokal. Ase for antisiklonn dan lesid Maskarenn ape mintenir enn letan divan lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou kouver avek bann lapli intermitan. Sa bann lapli la kapav modere. Bann otomobilis bizin fer bien atansion. Lamer pou move andeor prizan avek bann vag 3 met. Bann sorti an ot mer ek osi dan bann lagon lest ek lesid, zot dekonseye. Mare ot, 23h29 ek 10 me, midi 57, mare bas, 18h13 ek 10 me, 6h28. Soley pou leve 10 me gramatin, 6h27. Otan pou seki pe pase dan Moris ek deor, madam, misie. Mersi pou latansion. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Pas enn bonn sware lor bann senn MBC.